Croeso i chi yma i Lôn y Ffrwd unwaith eto. Wrth i ni barhau efo'n myfyrdodau dros gyfnod yr Advent. Rwan, da ni'n byw mewn byd lle mae pethau'n mynd o'i le. Da ni'n ymwybodol fod pethau'n torri lawr yn y tu weithiau. Mae peiriannau sy'n ganddo ni yn methu gweithio. Mae yn ceir ni yn torri lawr ac yn y blaen. Ac yn waith na hynny, wrth gwrs, da ni'n ymwybodol bod yn cyrff ni weithiau yn methu. A mae angen i trwsio nhw. A felly pan mae angen trwsio rhywbeth, y peth pwysig ydy cael rhywun sy'n gwybod be maen nhw'n wneud. Rhywun sydd efo'r sgiliau addas, er enghraifft. Os di'ch gwes canolog chi wedi torri lawr, dech chi'n mynd i fod yn chwilio am ryw pastry chef i ddod i edrych arno fo. Dech chi isio plymer? Os dech chi isio ailweirio'r tŷ? Yna dech chi'n mynd i just alw ryw blentyn ysgol oedd i ar y stryd i wneud o. Dych chi'n mynd i chwilio am drydanwr go iawn, ydych chi? Ac os dych chi efo problem er enghraifft, sy'ch chi angen trawsblaniad calon, mi fysa chi'n gobeithio yna, nid rhyw sair coed sydd yn cyflawni'r llawdriniaeth, ond rhywun sydd wedi treulio blynyddoedd yn y ffordd i fod yn llawfeddyg cyfrifol. Ond yn ogystal â bod pobl efo'r sgiliau cywir, dych chi eisiau iddyn nhw fod yn bobl gallwch chi i trystio fel pobl dibynadwy. Dwi'n meddwl nôl i'r cyfnod o'n i yn Llandrillo cyn dod i Fangor. A oedd yna gymeriad yn y pentre, Derek oedd ei enw fo, plymer oedd ei waith o. A pan oedd o'n dod, oedd o'n gwneud gwaith da iawn. Y broblem oedd i gael o i ddod a'i gael o mewn pryd. Oherwydd oedd o'n ddiarhebol am beidio cadw at ei amser. A pan oedd o'n yn tu ni, oedd o'n un i weld a oedd o'n edrych ar ei watch ar ei dod i a dwi fod yng nghartre hon a hon rwan yn trwsio i gwres canolog i neu newid i boiler hi neu ryw chyri bach yn ddiwedd arach mi fydd o'n edrych ar ei watch ar ei dod i a dwi fod pigo efo ryw beiriant fyny yn y bala rwan ar gyfer hwn a hwn. Doedd o ddim yn rhywun y gallen i ddibynnu arno fo i y ddod yr adeg oedd e'n eisiau ddefo ddod. Os oes gennych chi waith pwysig i wneud, dych chi eisiau pobl gallwch chi trystio nhw, gallwch chi ymddiried ynddo nhw efo'r sgiliau iawn ac efo'r ymroddiad iawn. Rwan yn unio fewn wythnos i Wyl y Geni. Dyma ganolbwyntio bellach ar yr hanes ei hun. Ac wrth gwrs, hanes Duw a'r waith yn trwsio'n byd ni sydd yn yr hanes yma. Felly, pa fath o bobl mae Duw am ei defnyddio ar gyfer y gwaith yma? Mae yna amryw yn ymddangos yn yr hanes a phob un efo'i ran, ond pob un chydig bach yn anisgwyl. Ar ddechrau Efengyl Luc, da ni'n darllen fod Duw am anfon proffwyd Ioan Fedyddiwr i baratoi'r ffordd ar gyfer y gwaredwr. Rwan, pwy feder fod yn rieni addas i hwn tybed? Yr ateb, da ni'n gael ydi Zacharias ag Elisabeth. A dyma chi gwpl oedd mewn oed mawr. Oedd Elisabeth yn cael ei adnabod fel rhywun oedd yn ddiffrwyth. Byddech chi'n meddwl, wel, diar mi. Dim rhain sy'n mynd i gyflawn i'r hyn oedd Duw am iddyn nhw wneud. Dyn nhw ddim efo'r gallu. Ond wrth gwrs, nid i gallu nhw oedd yn cyfri, gan eu bod nhw'n mynd i fod yn nwylo Duw holl a lluog. Mi oedd na un peth o'i plaid nhw. Dyma dyn ni'n ddarllen, roedd entill dau'n gyfiawn gerbron Duw yn ymddwyn yn ddifain ôl holl o'r chmynion ac awdeiniadau'r arglwydd. Dyna ddywed Luc amdanyn nhw. Nid deud i bod nhw'n berffaith mae o, oedd nhw fel ni yn bechaduriad, yn methu. Ond oedd nhw'n dymuno byw yn iawn gerbron Duw. Fel offeiriad o Zacharias yn gwybod holl o fynion y gyfraith, oedd yn gwybod na'r peth bach oedd byw yng ngoleini Duw i hunan. Pan fydd yn cyflawn i waith yn y deml, yn cynorthwyo gyda'r y berthau, oedd yn gweld pobl yn dod â'n faich i pechodau i geisio rhyddhad. A fe wyddai peth mor fawr oedd byw yn wyneb sanctaeddrwydd Duw. Oedd o'n un oedd yn cymryd Duw o ddifri. Wrth gwrs, er bod yr hawl gan Duw i ddefnyddio pwy bynnag a fyn yn ei waith, mae fwy o tebygol o weithio'n gadarnhaol trwy fywydau pobl sydd ei bryd ar ei geisio. Ydy ni y math yna o bobl sydd yn ceisio Duw?
O, ond arhoswch funud, meddai rywun. Drychwch ar beth ddigwyddodd. Oedd yr angel Gabriel wedi dod ac cyhoeddi fod Zacharias a'i wraig yn mynd i gael plentyn. A be di ymateb yr hen offeiriad? Di o ddim yn credu. Sut y gaf sicrwydd o hyn, meddai fo? Oherwydd yr oedd hi'n hen am gwraig wedi cyrraedd o'i dran mawr. Come off it, mae o'n dweud. Diom yn bosib. Dyma chi ddyn diwiol, ond yn methu yn ei ffydd. Ac eto, er i fod yn methu yn ei ffydd, ac er i fod o'n gorod cael cwrs bar un olwg Gabriel yn deud wrtho fo, wel, wyt ti ddim yn mynd i allu siarad deud gair nes bydd y plentyn yn cael ei eni. Er hynny, roedd Dyw yn ei ddefnyddio fo. Wel, mae yna gysyn hyn i ni, a mae yna wers i ni yn yr hanes hefyd. Y cysur yn gyntaf. Tydyn ni ddim yn gorfod bod yn bobl berffaith er mwyn i Dduw weithio ynddo ni. Dyn ni ar adegau yn profi amheuon, hyd yn oed os dyn ni wedi credu ers blynyddoedd. Mae'n ffydd ni ar adegau yn cael ei siglo. A pa mor ddifrifol bynnag ydyn ni am ddilyn yr arglwydd, mae'n adegau pryd dyn ni yn troi ac yn methu. A dyn ni ofni wedyn, wel, tydi Dyw ddim yn mynd i fod yn glen wrtho ni, diolch yn mynd i'n bendithio ni. Ond doedd amheuon Zacharias ddim yn mynd i rwystro cynllun Dyw. Nid dod i geisio help gan bobl berffaith nath Dyw, ond dod i achub pechaduriaid. Ac yn eu achub nhw, mae'n gweithio ynddyn nhw, yno ni, a thrwom ni nghanol yn gwendid a'n methiant. O, dyna'r cysur, y cysur mawr. A tydi fy meia i, yn y pen draw, ddim yn mynd i rwystro gwaith Dyw. Ond mae yna wers hefyd yn dweud. Oedd yr hen offeiriad yn methu, a mi fod o wedi edrych ar ei amgylchiadau yn y trannag edrych ar Dyw. Oedd o'n edrych ar ei gyflwr o ac Elizabeth, i henaint nhw, y ffaith. Efallai iddyn nhw roi fyny gweddio am blentyn ar ôl cymaint o flynyddoedd o siom. Efallai bod o'n meddwl am gyflwr ysbrydol yr iddewon fel bod yn isel ofnadwy. Canrifoedd ddim mynd heibio ers i broffwyd ddod i'w plith nhw ac felly doedd o'n disgwyl i ddim byd ddigwydd. Yn lle edrych ar yr amgylchiadau, fe ddyle fod wedi edrych i fyny at Dduw. Gwrandwch ar eiriau Gabriel. Mae fi yw Gabriel sydd yn sefyll ger bron Dyw ac anfonwyd fi i lefaru wrthi ac i gyhoeddi ti yn newydd da hwn. Sut fedri di ame edrych ar y Dyw hwn sydd ganddo ni? Ym mhen chwe mis mi fyddai Gabriel yn wyneb gwyrth llawer mwy yn deud wrth Mair. Ni bydd dim yn amhosibl gyda Dyw, gan ddefnyddio beichiogrwydd Elizabeth fel cymorth i'w ffydd hi. Dyma'r Dyw sy'n ymyfrydu mewn dangos ei nerth i'w blant gwan. Fel y dododd wrth yr apostol Paul, digon i ti fy ngras i, canys fy nerth i a berffeithir mewn gwendid. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd, da ni'n cyfaddau bod ni'n uchel i'n anodd weithiau i gredu dy fod ti am wneud unrhyw beth arbennig yn yn hanes ni ac yn yn cyfnod ni. Maddau ni o ddewn tad, bod ni'n edrych ar yn hamgylchiadau. Maddau ni bod ni'n cael yn gorthrymu rywsut efo'r sefyllfa dyn ni'n ei wynebu. A cod yn llygaid ni ata ti dy hunan, i weld y fod ti yn nerthol i weithredu. Dy fod ti'n rasol i gynorthwyo rhai fel ni. Dy fod ti'n barod iawn i faddau beia wrth i ni droi ata ti mewn y difeirwch. A rhoi'n i'r ffydd o ddewn tad. Fydd yn gwneud ni'n fwy na chan cwerwyr trwy'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dewch yn ôl fory. A dwi eisiau sôn am rhywbeth arall. Chydig bach yn anusgwyl am brofiad Zacharias.